OK yom, cia li ntawd peb los saib ntawm no na, peb los saib os vib thi kas nam xaib ntawm tus 爱不释手 no na yom. Ces ua ntej no ces peb los ເຂົ້າໃຈ ຄວາມໝາຍ ntawm tus 爱不释手 na nws pem li cas na yom. Tus 爱不释手 no ces nws pem hais tias uas no ຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກ ແມ່ນຫຍັງແມ່ນຫຍັງ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na yom. No yog ຄວາມໝາຍທີອີ ຄວາມໝາຍທີສອງ na nws pem tias uas ຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກມາ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na yom. Ces khwb kab hais tias thaum yus siv ntawd seb nws nyob rau ກໍລະນີ twg yom, ces nim no yus mas muab pem mus raws ກໍລະນີ ntawd no na. Ces ob yam no ces ob yam ຄວາມໝາຍ no ces khwb kab tias ກໍລະນີ ntawd yus siv seb nws siv thwj rau ສະຖານະການ twg yom, ces pem mus raws li ntawd no na. No tus no ces nws siv rau xws li tias tej yam es yus nyiam nyiam pom los sis tias tej yam uas leej twg nws ho nyiam es nws tso tsis tau tseg no na xav yom, ces lawv siv tus 爱不释手 no na. Ces yog li ntawd ces peb los saib vib thi kas nam xaib na, nws muaj yog peb ກໍລະນີ yom, ກໍລະນີ ທີອີ no, ກໍລະນີ ທີສອງ nyob hauv qab no, ກໍລະນີ ທີສາມ nyob hauv qab no na. OK, ces yog li ntawd ces peb los saib ກໍລະນີ ທີໜຶ່ງ tso na. OK, ກໍລະນີ ທີໜຶ່ງ no na yom, ces nws muaj lub khoo xab nyob ntawm no na yom. OK, nws muaj yog phais ua ntej ces mam li npuaj tus 对, mas npuaj tus สิ่งของ, mas npuaj tus 爱不释手 na yom. Ces ntawm no ces nyob rau ກໍລະນີ ທີອີ no ces nws pem hais tias ຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກ ແມ່ນຫຍັງແມ່ນຫຍັງ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na yom, nws siv ຄວາມໝາຍ yog qhov no lawm no na. OK, yog li ntawd ces peb los saib os ຕົວຢ່າງເລີຍ, peb los saib ຕົວຢ່າງ ntawm no na. OK, ຕົວຢ່າງ ທີໜຶ່ງ na, ຕົວຢ່າງ ທີໜຶ່ງ no ces tias 他对这本书爱不释手 no na yom. Ces yog li ntawd ces nej mam xav kej npeej tej laj phaj xuaj na, xws li no na yom, tus xws tias phais no ces nws ntawm no no na, saib lub khoo xab no nej thiaj nkag siab, สิ่งของ ces yog 这本书 ntawm no, 爱不释手 nyob ntawm no. OK, nej xav kej no nej thiaj nkag siab yom. Ces nyob rau ຕົວຢ່າງ no ces nws pem tias ເຮົາຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກ ປື້ນຫົວນີ້ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na. No ces yog ກໍລະນີ ທີໜຶ່ງ na. Ces nej thaum nej paub vib thi xaib li no ces nej ສາມາດ uas xav paj nyuj tau tib yam ko na, nej siv mus raws lub khoo xab ntawm no na. OK, yog li ntawd ces peb los saib nyob rau ກໍລະນີ ທີສອງ na. Peb los saib ກໍລະນີ ທີສອງ hauv qab no yom, hauv qab no na. OK, ກໍລະນີ ທີສອງ no ces lub khoo xab yom, nws yog tias muaj phais ua ntej, ces mas muaj tus ib, mam li muaj ຄຳກະມາ, muaj 就, muaj 爱不释手 ntawm no na. Ces nyob rau ກໍລະນີ ທີສອງ no ces nws pem tias ຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກມາ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na yom, ces nws siv ຄວາມໝາຍ ntawm no no na. OK, yog li ntawd ces peb los saib os ຕົວຢ່າງ yom, 例句 ntawm no na. ຕົວຢ່າງ xws tias ຕົວຢ່າງ ທີອີ no ces tias 我一看到这块手表就爱不释手 no na yom. Nyob rau qhov no ces nws pem hais tias ຂ້ອຍເຫັນໂມງໜ່ວຍນີ້ແລ້ວກໍຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກມາ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na yom. Yog li ntawd ces nej tsum xav kej lub khoo xab saum no nej thiaj paub xaib na, nej tsum xav kej lub khoo xab saum no kom zoo zoo os, ces nej thiaj li ເຂົ້າໃຈ vib thi kas nam xaib yom. Ces yog li ntawd ces peb los saib rau ກໍລະນີ ທີສາມ na, ກໍລະນີ ທີສາມ hauv qab no na. OK, ces ກໍລະນີ ທີສາມ no ces lub khoo xab yog lub no kiag xwb yom, lub no na. OK, yog li ntawd ces nws muaj yog phais ua ntej mas nws muaj 拿著, muaj 抱著, ntawm no mas nws yog ຄຳກະມາ tej lawm no na yom, ces khwb kab tias yus siv feem ntau ces nws ob tug no ntau xwb no na. OK, ces ຫຼັງຈາກ ntawd ces nws mam los rau qhov ສິ່ງຂອງ ces mas 爱不释手 rau tom qab tom no no na. Ces nyob rau ກໍລະນີ no no ces nws pem hais tias ຫຼົງໄຫຼ ຮັກມັກ ແມ່ນຫຍັງແມ່ນຫຍັງ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no ib yam ko na. Tiam sis mas lub khoo xab nws siv txawv lub ກໍລະນີ ທີອີ saum no lawm, ຄວາມໝາຍ ces nws zoo tib yam nkaus no na, lub ຄວາມໝາຍ ntawm no thiab qhov uas ຄວາມໝາຍ hauv no na yom, nws zoo ib yam nkaus na. Tiam sis mas lub khoo xab sib txawv me ntsis yom. Yog li ntawd ces peb los saib ຕົວຢ່າງ na yom, ຕົວຢ່າງ hauv qab no, xws tias 他拿著那台相机爱不释手 no na yom. Ces nej uas tsum xav kej lub khoo xab no zoo zoo na. Nej tsum xav kej lub khoo xab saum toj no zoo zoo, nyob saum toj no nws raws nraim li cov paj nyuj hauv qab no na, nej thiaj li paub xav paj nyuj os. Ces yog li ntawd ces ຕົວຢ່າງ ntawm no na nws pem hais tias ເຮົາຫຼົງໄຫຼຮັກມັກ ຖືກກ້ອງຖ່າຍຮູບໜ່ວຍນັ້ນ ຈົ່ງວາງລົງບໍ່ໄດ້ no na yom. OK, ces ntawm no ces yog vib thi kas nam xaib ntawm tus 爱不释手 ntawm no na. Nws siv tus 爱不释手 no ces nws siv li no yom. Ces nej nco ntsoov tias nws muaj ob ຄວາມໝາຍ na, nws muaj ob ຄວາມໝາຍ os, ob ຄວາມໝາຍ nyob rau ntawm no yom. Ces khwb kav tias lub ກໍລະນີ yus siv ntawd ne seb nws poob rau ກໍລະນີ twg yom, ces nej mam li pem mus raws ກໍລະນີ ntawd no na. Ok, yog li ntawd ces peb los saib rau tus thib ob yom hauv qab no na, xws li tias ka nam xaib tus thub zav thiab yom, tus thub zav ntawm no na. Tus thub zav ntawm no ces nws muaj ຄວາມໝາຍ tias ໂດຍກະທັນຫັນ los sis tias ໂດຍທັນທີ ntawd, ທັນທີທັນໃດ ນັ້ນ no na, nws muaj ob ຄວາມໝາຍ no yom. Ces uas no, tus no ces yog tus muab coj los siv rau lub sij hawm es nws muaj ib yam dab tsi ເກີດຂຶ້ນໂດຍທັນທີທັນໃດ ntawd no na. Ces yog li ntawd ces peb los saib nyob rau lub ໂຄງສ້າງ ka nam xaib ntawd yom, feem ntau ces yog muaj ib ໂຄງສ້າງ ntawd ntau xwb. Ces ntawd ces peb los saib no yom, xws tias muaj ຄຳຕົວຕັ້ງ ces mam buaj rau thub zav, ces mam buaj rau ຄຳກຳມະ ntawm no no na, lub ໂຄງສ້າງ yog lub no na. Nej xav kev lub no na. Ok, ces yog li ntawd ces peb los saib ຕົວຢ່າງ na yom, ຕົວຢ່າງ na. Xws li tias ຕົວຢ່າງທີໜຶ່ງ na, nws hais tias 天空突然下雨了 no na yom. Ces nej xav kev npeej tej laj phab xuaj ntawm no na, saib lub ຄຳໄວຍາກອນ no, ces nws pom kiag li no na, nej xav kev npeej na yom. Ces nyob rau ຕົວຢ່າງ no no ces nws pem hais tias ຝົນຕົກມາໂດຍກະທັນຫັນ no na. Ces nej thiaj pom tus tias ກະທັນຫັນ nyob ntawm no no na yom. Ok, yog li ntawd ces peb los saib ຕົວຢ່າງທີສອງ na, ຕົວຢ່າງທີສອງ hais tias 他突然走进教室 no na yom. Ces nej pom tus 突然 nyob ntawm no, tus ni no 突然 yom, tiam sis mas kuv thaj xim nws phim me ntsis ntawm no na. 突然 yog uas tus ntawm no na, tus ntawm no thiaj yog na. Kuv muab thaj xim laib tus tom ntej yom, 突然 tus no. 他突然走进教室 no na yom, ces nws uas muaj ຄວາມໝາຍ tias ລາວເຂົ້າຫ້ອງໂດຍກະທັນຫັນ los sis hais tias ລາວເຂົ້າຫ້ອງຮຽນໂດຍທັນທີທັນໃດ no na yom. Ces yog li ntawd ces nim no peb los saib tus 爱不释手 thiab 突然 li no lawm xwb na yom. Ces nej cov noob noob uas xav kev zoo zoo ວິທີການນຳໃຊ້ ntawd thiab ຄວາມໝາຍ kom zoo zoo yom, ces nej mam muab coj mus xab paj nyuj raws li cov ໂຄງສ້າງ uas nim no 老师 tau xab los hauv no na. Es nej xav kev npeej cov ໂຄງສ້າງ xws li tias 老师 tau ua los hauv no na. Ces li ntawd qhov twg ho tsis nkag siab zoo no los ho ສາມາດ comment tuaj yom, ces 老师 muaj ເວລາ no 老师 mam li ho los ອະທິບາຍ ntxiv rau peb na.